Assalamu alaikum warahmatullah. Mor báiyain ókkol, añár húzure 40 lak Ruáingaré bisar der. Onorá ekkána gorí añár húzure ki hoódde fúni saiba. Ar e bídiyo uaré zeto guruf asé, WhatsApp guruf óite, Facebook ot óite, zeto dhilla guruf asé, eto dhilla guruf or mazé share mariba buli añí acá gorír. Ar Allar waste oinno bídiyo no sailé e bídiyo gán fura sab saiba buli añí. Báiyain ókkol, mor bídiyo uá fottí ekzone saiba buli mui acá gorí. Mor uá onorá fottí ekzone share goríba buli acá gorí. E maiyafua óilde añár bou. Aijja 31 din foijjonto óiye de maiyafua honó azi gedi honó tuwai no fai. Onorá zodi honikka zodi se ibá maiyafua dekó dóite gele, onorá eçé añí lombor diyum. Añár lombor mazé zugazug gorí dile añí maiyafua hámaká lot faiyum. Añí acá gorí onorá hámaká añáre zugazug gorí diba buli acá gorí añí e bídiyo añí banair. Añáttu duwá gura gura masum baiccá asé, íinoré añáttu ekkán gura mikká duan asé. Añí azinna binna ítararé hána faní fak gorí di no faronor dara añí bicí hoctór mazé fori giyói. Onorá fuainún honilla gorí hañder de, onorá ekkána gorí soó. Mala buli hañder de, honilla gorí hañder mala soó onorá. Allar waste onorá endilla moré sai no, mor gura gura masum baiccá duwá saiyóre, ítara mala hañder de, raite raite sukot gúm nai, endilla ferot bát nai, fuainde ma ma gorí gorí guzor de, onorá zodi se hámaká hámaká zodi se, onorá zodi se maiyafua dekó dóite gele honikka, endilla hoi faro dóite gele onorá ekkána gorí mera mare ekkána zugazug gorí dile onorá bicí cúkuriya óibo. Onorá añí hár wokto fañs wokto nomaz mazé endilla tahajjud mazé onorálla buli añí onorálla buli dua hári buli. Aijja moloi sáb hísabe añí aijja moloi sábor bou aijja 31 din foijjonto bar kule híyane táki óiyore. Etolla buli añí ki gorí bicí cói mac eto din no banai, aijja onorá hañsé bídiyo di. Onorá ekkána gorí zoldi zoldi mor wife ore ekkána gorí onorá añáre ekkána gorí zugazug gorí dile añí bicí onorálla buli dua goijjum. Ar añár thíkana óilde Baluahali 2, Ruáingga Bazar. Nisottún añár lombor tákibo ze. Kemp óilde kemp 12, bolok óilde H6. Endilla añáttun Kuran Córif, Kuran Córif beci dilla ekkán añáttun duan asé. Ze honó surote onorá endilla mani mor gura gura fua dunuwa saiyóre, añáre sai no, mor gura gura fua dunuwa saiyóre. Mor buare, mor buare ekkána gorí mal, fuaindóre mal loire zugazug gorí dile ekkána gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, gurúr bái ókkol keén asó? Acá gorí onorá sói salamot bála asó. Toi iín to ekkán bídiyo, uggwá Molana sáb ar ekkán daktar card, ar íba bouwa asé ki de mac foijjonto ar dase fuain hodún dahá zadde ar bídiyor mazé fuain ine maya lak no faile sombabona mori uddá zagit fare. Toi kintu ki yían zalani bídiyo íba share goijjí, ekkán hotá hoito mone hoódde, Bangladec ar dase England, Malaysia ma bout maiyafuain ókkol zamai loi dá gorí dahá za. Eçé okto íba Bangladecor mazé yó aiccé dé dahá zar. Zedún niki UN lóti loiyóre, zedún niki organization ókkol asé, itará beggúne loi kucíc gorédde añárar maa boinaindor ijjotoré dóngco goríbolla. Lekin añárar zedún niki Rohingya ókkol asé, uúne buzedde añáráre itará modot gorédde. E gairottan honikkattú tákite bóli honikka nizor beçiaindóre sóor di no faittá. Zedúnottu niki ahol gairot asé hoór, ítarattú gairot nái de tola sóor di faijjé de yó. Aziya 31 din foijjonto e Molana sáb íba acá gorír, íba fisóttu hoór beci kúbi córmor sáte koumor muúntu bídiyo yían zahir goillé de yó. Toi kiyólla beçittú aró honikkattú fuain beci zorurot óiye, fuain mori zaibói. Duwá fuain aró bídiyo ma hañdor de no dókar, mori zaibói. Ótolla íin óilde injuttú sóor diyé de maiyafuain óibo zorur. Añí bóle engila alemor bou hoór, engila zamai uggwá loiyóre, otóba honokkán jinis loiyóre, 31 din foijjonto dá goidé gottú Bangladecor mazé yián kúbi muckil hotá. Toi ótolla bóli añára Rohingya ókkole só, onorá zuún niki dai dhoóñr manúic ókkol asó, dai dhoóñr mani fonná no gorí óre holom zafallor, íba dhoóñr manúic no. Ziíne niki duniyar law kanun England asé, íinoré buzé íba dhoóñr manúic. Toi ítara zuún niki buzóinna educated person ókkol asé, ítara ki goró? Buzí só, ziín niki zedún niki Kiristan ókkol asé, ar dase Yuhud Nasara ókkol asé, ítara añárar ziín niki England asé, women, wives and sister, iínoré help goríbo holla de, honó ottór mazé goríbo de, yián mottú buzónot no aiyér. Zodi ze gorédde óite gele zedún niki Kuran kitab asé, uún misá ówa foribó. Ar ze bái endún beçiaindóre sóor der, ítarattú onorá cúndor gorí beci kéyal goró yó. Buzí faijjó né? Cótkara hono fottí hár thaimor mazé zal marile fottí zalor mazé hono mas fore de no yó. Buzí faijjó né? Eilla tin kúp maijjé, tin kúpor mazé ek kúpot fore de, dui kúpot fore de, bas thaimor mazé ek kúpot no fore. Onorá Molana sáb íbaye hoiyé de, e mutabek bídiyo yían social media mazé tuli dóijje de kiyólla, just ude íbar fuainnún saiyóre, fuainde zodi maa zodi rak no fadde óite gele fuain mori zaibói. Ze bídiyo mazé guzoredde bazi ól, onorá buzón né kessú. Iín óiye de kintu añárar community r harone. Añárar community r zedún niki madrasa sibi sibi, muhtasab kolar, ítarattú rukon accíl.